Değerli takipçilerimiz, kampanyalı ürün soranlar için tekrardan stoklarda olan döküm şöminemiz 15.000 TL. Gel al götür kampanyası 15.000 TL. Üç tarafı da camlı, sağı solu ön taraf camlı modelimiz. Kapaklar yakım hazır döküm, dış gövdesi emayi olan bir modelimiz. Fırınlı bir üründür. Dıştan küllük şu şekilde küllüğe sahip, alttan küllük çekmecesi olan modelimiz. Hem yaktığınız ortamlara ısıtma hem de görsel katacak bir ürün diyoruz. Kampanya zamanı diyoruz, Sobacı Mehmet diyoruz.